א גוט מארגן, שלום עליכם יעדער איינער צו די Q and A session, היינט איז Labor Day, September 5, און אזוי ווי היינט איז נישט דא קיין market, האב איך געפיגערט היינט גייט מען spend ן אביסל צייט צו ענטפערן אויף questions וואס איז אריינגעקומען, און איך וויל סתם דערמאנען, ס'איז דא א Google Voice number ווי מ'קען לאזן voicemail, ס'גייט גלייך צו voicemail, די number איז 845-837-5431, אדער קען מען שיקן א contact form. און כ'וועל try ען צו ענטפערן as עס קומט אריין questions. So די ערשטע question איז, מען האלט אין איין רעדן פון די פיר patterns, און מען רעדט פון up און down, megaphone און EQ. וואס איז EQ און megaphone? און מען קען עס זען דא אונטן אויף די sheet, up, down, equilibrium און megaphone. לאמיך עס try ען צו ווייזן visually. Up איז simple, עס פארשטייט יעדער איינער וואס ס'מיינט אז די market trend up. למשל דא איז דא א trend up. ס'איז דא פיר points, ס'איז דא א low, ס'איז דא א high, נאכדעם איז דא א higher low וואס איז העכער פון די פריערדיגע, און נאכדעם איז דא א higher high וואס איז העכער פון די פריערדיגע high. דאס איז א uptrend. דאס מיינט צו זאגן אז ס'גייט אין א direction. וועלכע direction? Up. א downtrend איז די זעלבע זאך but די opposite direction. So אונז האמיר דא א high, א low, א lower high און א lower low. און נאכדעם איז דא ווען די market גייט נישט אין קיין שום direction, ס'איז basically די shorts און די longs זענען equal, זיי זענען אייניג צוטיילט, און ס'גייט נישט קיין שום direction, יעדער push ט אויף זיין זייט, ס'גייט נישט אין ערגעץ. וואס איז געשען דעמאלטס איז אז ס'איז דא ווייניגער volatility, ס'ווערט טייטער און טייטער, ס'גייט אזוי, ס'איז דא א low, א high, ס'איז דא א higher low, אבער ס'איז נישט דא קיין higher high, ס'איז דא א lower high. און אין די case איז געוועזן א double bottom, ס'איז געווען א טראפ אראפגעבראכן וואס האט גלייך צוריק געפעיקט, ס'איז געווען אזויווי א fake down, און ס'האט גלייך נאכדעם צוריק צוריק ארויפגעדזשאמפט, וואס איז געבליבן אין די EQ, more or less, usually וועט עס נישט דאס טון, און נאכדעם האט עס געהאט א breakout. יעדעס מאל וואס מען זעט אין די market, any time frame, א candle וואס איז קלענער פון די פריערדיגע, ס'פיט אריין inside, איז usually דארט דא א equilibrium. למשל דא איז דא א bunch candles אזוי bundled up, דא איז דא א equilibrium but אויף די קלענערע time frame. So לאמיר אריינגיין אין די hourly chart, sorry, לאמיר אריינגיין אין די hourly time frame דא און מיר זעהן דא א equilibrium. So לאמיר ארויסזומען זעהן ווי מ'האלט מיר דא. דא. דא קען מען זעהן א קלארע equilibrium וואס ס'ווערט טייטער און טייטער. ס'איז א low high, נאכדעם ווערט עס tight inside פון די range, און once ס'ברעכט אראפ איז עס צוריק אין א downtrend. אזוי קען מען זעהן יעדע time frame די זעלבע זאך. יעצט א megaphone pattern איז פונקט די פארקערטע פון א equilibrium. So א equilibrium מיינט צו זאגן אז ס'איז דא ווייניגער volatility, און א megaphone מיינט פונקט די פארקערטע, עס איז incoming volatility. So לאמיר זאגן אונז האמיר דא א טרענד, און ס'מאכט א נייע high, but ס'ברעכט אראפ, ס'ווערט expanded. יעצט נאך megaphones איז די most likely א equilibrium, וואס איז פונקט די פארקערטע, ווייל ס'איז דא נאך volatility איז usually ווערט ווייניגער volatility, אזוי ווי ווען מען האט א rubber band וואס מען געבט א צי אויס זייער שטארק און נאכדעם ציט זיך עס צאם, so ס'ארבעט די זעלבע וועג, so לאמיר זאגן דא איז א megaphone, נאכדעם עקספעקט מען א tightening range, און נאכדעם א break. קען מען זען זייער אסאך מאל אז ס'גייט tight, ס'עקספענד און נאכדעם ווערט עס צוריק tight. So לאמיר געבן א משל, לאמיר זאגן IBM, לאמיר אריינגיין דא אין די monthly chart. די monthly chart אויף IBM האט basically געהאט א move, א breakout דא, און נאכדעם האט ער עס אראפגעבראכן, so ס'איז געווארן basically א megaphone pattern, און נאכדעם איז עס געווארן tight within די range. Just זיך צו קענען אזוי ווי אריענטירן ווי ער וויל גיין. און ער נאך actually נאך אלץ אין די bigger range, but דא האט ער געמאכט א move up און געווארן tight אויף די העכערע level פון דעם. So, זייער אסאך מאל וועט מען זען ביי top, מען זען אז ס'טרענד, ס'טרענד, און ביי די top מאכט עס א breakout און נאכדעם ברעכט עס אראפ, און נאכדעם ווערט עס tight. צוזאמען, די צוויי shapes צוזאמען איז אזוי ווי א diamond shape. אזוי, אזוי, אזוי און אזוי. זייער אסאך מאל אויף די tops אדער bottoms איז דא א diamond shape. און inside פון דעם וועט מען טרעידן, ס'וועט ווערן volatile ביז מען ברעכט אראפ. So, די reason פארוואס אונז דארף מיר האבן די פיר shapes איז קודם כל, אונז דארף מען קענען identify'ען ווען אונז מאכן מיר market analysis קלאר צו וויסן צו ס'טרענדט אדער נישט, און אויף וועלכע זייט ס'טרענדט, און אויב ס'טרענדט נישט, וואס גייט פאר, ס'ווערט tighter אדער ווערט עס מער volatile. פשוט צו קענען וויסן ווי אונז גיימיר. ווייל אז איינער טרעידט א uptrend און all of a sudden איז עס אין א equilibrium, קען ער שטיין און ווארטן חדשים אדער whatever ווי וועלכע time frame ער שפילט, עס ארבעט זיך נישט אויס זיינע trade, ער מוז וויסן פארוואס. און די צווייטע reason איז פשוט, מען דארף קענען טרעידן within the patterns. מען טרעידט די patterns, און אויב אונז האבן מיר נישט די קלארקייט ווי אונז זעמער, קען מען עס נישט געהעריג טרעידן. לאמיר גיין צו די נעקסטע question. ווען וואלט געוועזן א גוטע צייט אויף entry, ווען מ'איז ארויפגעפארן אין די market לעצטנס, די recent move up, און די זעלבע move down. דאס הייסט, מיר האלטן אין איין זאגן ווען די market איז ארויפגעפארן אז מ'דארף confirmation, מ'דארף נאך confirmation, און by the time מ'האט געענדיגט confirm'ען, איז שוין געוועזן אינגאנצן אויבן. So, ס'איז א גוטע question. און די answer אבער איז נישט איין answer פאר יעדעם איינעם. ס'איז נישט קיין דבר השווה לכל נפש. מענטשן קענען אריינגיין, certain people, זייער aggressive traders קענען אריינגיין דא, ווען ס'איז exhausted, ס'איז נאר א trade. מענטשן וואס קענען דא אריינגיין, צו אריינגיין פאר א higher low, ווייל אפשר גייט מען change'ן די trend. אדער דא, ווען ס'מאכט א fake down. ס'דא מענטשן וואס קענען אריינגיין דא נאך confirmation, און נאכדעם דא כסדר day traders וואס קענען swing, קודם כל swing traders וואס קענען אריינגיין אויף hourly higher lows. און day traders וואס קענען within day patterns טרעפן entries just for quick day trades אדער scalps. So ס'איז נישט קיין דבר השווה לכל נפש. But עכט די נארמאלע, קלארע, די קלארסטע entry איז לכאורה געוועזן דא נאך confirmation. און די צווייטע בעסטע entry וואלט געוועזן דא און דא. און דאס איז זייער aggressive style, but ווען איינער קען גוט exhaustions, קען ער דא אויך מאכן געלט, but עכט איז עס נאר א trade, אין מיין opinion. און along the way איז אויך דא day trades צו מאכן. So, the answer is mainly אז נאך training דער מענטש אליינס וואס טרעידט פילט און ער ווייסט ווי ער האט success צו קענען נוצן יענע entries as trades. און אויפן וועג אראפ the same thing. מענטשן זענען זייער aggressive, האבן דא געקענט זען ביי די equilibrium, so ס'האט אראפ, ס'איז געווען דא actually א megaphone, איינער on top, נאכדעם א equilibrium, און דאס האבן זיי געקענט נוצן as a point of entry און נאכדעם מאכן א stop on top פאר א short. און מענטשן וואס זענען ווייניגער aggressive האבן געקענט אריינגיין דא. דאס איז געוועזן די צווייטע entry. So, דאס וועט קומען מיט די צייט ווען once מען נעמט proper training און מען איז קלאר מיט וועלכע מהלך איז best פאר די individual, דעמאלטס גייט מען קענען אליינס identify'ען וואס איז א גוטע entry. But ס'איז דא אסאך entries basically, ס'איז דא אסאך וועגן וויאזוי צו קענען מאכן געלט אין די markets. Next question is, ווי common אדער uncommon איז פאר די market צו create'ן א weekly uptrend און נאכדעם פאר א short time און נאכדעם גלייך צוריק change'ן די trend. און די answer פאר דעם איז, ס'ווענדט זיך אלעס אין די market, but קודם כל גייט זיך עס ווענדן אין וואס מען קוקט, ווייל אויף SPY, obviously, אויף די whole market וועט זיין אסאך שווערער צו זיין fake outs. אויב קוקט מען אויף א individual stock וואס ס'קען ווערן גרינג manipulated, וועט עס אסאך שנעלער זיין. און אפילו אין די market איז אויך דא די possibility פאר bear flags און bull flags. So, וואס איז א bear flag? א bear flag איז ווען מען האט א weekly downtrend, לאמיר זאגן, און מען change ט עס פאר א זייער א brief period, און דאס הייסט א monthly bull flag. So לאמיר עס try ען, איך גיי ווייזן אויף BTC, קען איך ווייזן אזא scenario. On top דא האבן מיר אונז created א weekly pivot, מאכט א נייע breakout, אבער גלייך rejected. So די red flag דא, דאס איז נישט געווארן דא created די weekly uptrend, but די red flag דא איז געוועזן, האבן מיר דאס אין November 21. די red flag דא איז געוועזן דאס. אזוי ווי מ'האט געמאכט א נייע breakout, די ערשטע זאך האט מען פארלוירן די daily uptrend. דאס איז געווען גלייך א indication אז די weekly high איז אין. So דאס איז א red flag right away. יעצט דא, מיר צוריק גיין צו די weekly chart, דא האבן מיר אונז א weekly downtrend, once מ'האט דאס געטון, מ'האט געמאכט א move down, weekly downtrend, און נאכדעם האט ער created א pivot, א higher low און א higher high, זייער brief. דאס איז א monthly bear flag. מ'קען זען פון די size פון די retracement אז ס'איז טאקע א fake out, but ס'איז נאר אזוי fake וויפיל דו לאזט די market זאל דיך fool ן. So די market זאגט וואס ער טוט, ער זאגט, ער ווייזט דיר דאס איז א bear flag אויף די monthly chart. So גייען מיר יעצט אריין one month, קען מיר יעצט קלאר זען דאס איז גארנישט. יא, מען קען measure ן, די ווינט טוט מיר אלץ, לאמיר just מאכן די magnet. Measure the move down, ביז אהער איז perfect פלאץ פאר א bear flag to bounce. So, ס'איז א fake out פאר ווער ס'לאזט זיך, ווער ס'מאכט נישט קלארע market analysis, און זאגט, "אה, אונז זעמיר אויף א weekly uptrend," און ער גייט אריין און האט נישט קיין שום מהלך וויאזוי צו נאכדעם change ן זיין mind, זאגן, "Okay, איך בין געווען wrong, לאמיך ארויסגיין," whatever, אדער א קליינע loss, אדער א קליינע profit, whatever the case איז געוועזן. But ס'מאכט זיך, מ'דארף אלץ מאכן analysis און צו מאכן זיכער אז מ'איז נאך אלץ אויף די right track, אז זאכן האבן זיך נישט גע change ט. דאס הייסט, ווען מ'לייגט אראפ א, מ'גייט אריין, ווייסט מען נישט וואס ס'גייט זיין, מ'זאגט וואס איז די most likely scenario, מ'לייגט זיך אריין צו מאכן profit in case the most likely scenario שפילט זיך אויס, און נאכדעם, וויאזוי גיי איך וויסן וואס איז געווען wrong, און אין די case קען מען עס קלאר זען, אז ס'איז געוועזן א weekly trend change, און ס'איז געוועזן אויך א bear flag. לאמיר זען די נעקסטע question. פארוואס האלט איך אין איין זאגן XLF און SPY אז ס'האלט SPY up versus the Qs? The numbers דא וואס ער שרייבט איז the weight of the Qs איז סאך מער ווי XLF. 12-13% ווייניגער, so the Qs is at least 40%, if not more. און ס'איז זייער א גוטע question. איך פלעג מיך אויך וואונדערן, but פון ווען איך האב מיך עס אויסגעלערנט, פלעגט אויך דער זאגן, איך האב עס אויך נישט פארשטאנען, ביז איך האב עס אליינס געזען. So, איך זיץ א גאנצן טאג און איך קוק אויך אויף די sectors צוזאמען, וויאזוי זיי רוקן, וויאזוי SPY רוקט זיך קעגן יעדעם איינעם. און מען קען קלאר זען, אז ס'איז דא זייער אסאך מאל וואס די Qs מאכט נייע lows, און SPY טוט עס נישט. מיר מאכן א sample, example דא. So, די טאג, איך רעד פון intraday, און ס'איז אויך דא, ס'איז אויך דא גרעסערע time frames. So, לאמיר זאגן דא די טאג הייבט זיך אן, יעדער פארט ארויף, SPY, די Qs, און XLF. מען קען קלאר זען XLF איז די שטערקסטע, ער קומט אריבער די נעכטיגע high, whereas Qs נישט, SPY קומט close. יעצט, די Qs מאכט א נייע low, SPY טוט עס נישט. פארוואס טוט עס נישט SPY? די answer איז, קוק אן XLF. XLF plain געמאכט א higher low, נאר ווייטער איז ער געפארן. און די צווייטע answer פאר דעם איז, אמת טאקע, XLF האט נישט אזויפיל weight, but XLF טראגט מיט זיך נאך sectors. So, XLV גייט זייער אסאך מאל צוזאמען מיט XLF, דאס האט יא אסאך weight. ס'איז נישט אייביג טאקע, פאר דעם האב איך אפן אלע sectors. IWM גייט אסאך מאל מיט XLF. SOXX, איז דאס די semiconductors, so וואס נוצן אנדערע SMH, גייט אסאך מאל מיט די Qs. XBI קען גיין צוזאמען מיט XLF. So the answer is, XLF איז טאקע נישט אליינס, ער האט מיט זיך, ער האט טאקע אויף SPY, איז ער טאקע ווייניגער percent, but ס'איז דא נאך sectors וואס follow ן, גייען צוזאמען מיט אים. למעשה איז עס א זאך וואס העלפט מיך, אז איך זאל קענען gauge ן צו SPY איז in the middle פון די road, און ס'איז דא sector rotation, דאס הייסט אזוי ווי XLF פארט, און די Qs פייגערט, און SPY וועט בלייבן אינמיטן, אדער פארקערט. צו יעדער קומט אראפ און SPY האט נישט קיין chance זיך צו האלטן. So ס'איז זייער וויכטיג פאר מיר צו rank ן XLF מיט די Qs plus נאך sectors. But היות איך גיי נישט spend ן אזויפיל צייט פאר די videos, גיי איך נישט דורכגיין אלע sectors at this point. לאמיר גיין ווייטער. The next question is regarding the training. וואס די training גייט זיין, long-term day trading, investments אדער options. So, קודם options גיי איך נישט רעדן, ווייל איך טו נאך נישט קיין options. איך האלט אז ס'איז דא זאכן פאר דעם צו קענען. Options איז נאר added risk, און ס'איז once מען קען גוט trade ן, איז קען מען גיין מיט options as an additional וועג, וואס קען זיין אפשר ווייניגער risk, ווייל ווען מען קויפט options, איז דאס וואס מען געקויפט האט מען גע risk ט, נישט מער. But ס'איז דא added risk מיט expiration, מיט נאך זאכן וואס מען דארף קענען, ווייל עס ווענדט זיך אין volatility, so איך וויל נישט אריינגיין אין דעם, איך וויל קודם מען זאל קענען די זאכן פאר דעם, which is, איך האלט אז דער יסוד איז market psychology, וואס דאס וויל איך אנהייבן, און איך וויל מען זאל אנהייבן מיט self-analysis, צו וויסן אליינס ווי מען שטייט, וואס א מין trader מען איז, און זיך קענען אליינס אין די market. און נאכדעם קען מען יעצט גיין צו technical analysis, וואס איז זייער אסאך דא צו רעדן. און נאכדעם, once מען קען די אלע זאכן, קען מען create ן א trading system מיט די אלע זאכן. מען דארף זיך אויסלערנען risk management, מען דארף קענען plan ען trades properly און execute ן. און ס'איז דא זאכן וואס מען דארף וויסן וויאזוי צו נוצן די software, מען דארף קענען track ן, ס'איז דא אסאך זאכן צו קענען נאכדעם. So, די system איז נישט דווקא day trading און נישט דווקא long term investment. איך האלט אז ס'איז דא מענטשן, דאס הייסט most participants אין די market זענען סתם gamblers, זיי לייגן אריין געלט just ווייל זיי אדער זיי האלטן אז fundamentally דארף א certain זאך ארויפגיין, but זיי ווייסן נישט עכט פון ווי אריינצוגיין, so ער לייגט plain אריין זיין געלט ווען ער decide אז ס'איז די בעסטע צייט. דאס איז אין א וועג איז עס אויך gambling, but ס'איז gambling מיט א חשבון. און די וועג וויאזוי מען trade מיט technical analysis איז אויך gambling, but professional gambling. Professional gambling מיינט אז ס'האט א system וואס מען רעכנט אויס אז מען מאכט מער געלט ווי מען דערלייגט, אזוי ווי די casino טוט basically. So, די system איז נישט קיין חילוק צו מען נוצט עס אויף די 1 minute time frame, אדער די 5 minute, אדער די hourly, צו די daily, אדער איינער איז א long term investor און ער וויל גיין מיט weekly אדער monthly chart. So, די system איז די זעלבע זאך. מען מוז האבן א trend, מען מוז וויסן דארט ווי בין איך געווען wrong, טאמער גייט עס the wrong way. Once מען קען די system, קען זיך א מענטש אליינס decide ן וואס איז די בעסטע פאר אים, צו day trade ן, swing trade ן, אדער longer term. פאר מיר ארבעט בעסער צו זיין מער active, so איך האב ליב צו swing ען און צו day trade ן ארום דעם. איך האלט אז דאס איז די בעסטע mix. But again, די system גייט נישט מאכן קיין חילוק אז איינער איז א investor און ער וויל וויסן ווען איז א גוטע צייט אריינצוגיין אין זיין stock, איז דאס אויך א מורא'דיגע וויכטיגע זאך פאר אים צו קענען, ווייל אז נישט גייט ער סתם אזוי אריין ווייל איינער האט אים געזאגט אדער ווייל ער וויל. און איך וויל ווייזן נאכאמאל דא אויף די site קען מען גיין צו די tab training אדער צו די button click ן questionnaire, אויספילן די questionnaire. דאס איז זאכן וואס מען מוז anyways וויסן אויב מען וויל מען זיין אין trade ן. און עס וועט העלפן פאר מיר אויך צו קענען decide ן וועלכע direction צו גיין מיט training. און וואס איך וויל טון איז אנהייבן צו מאכן קודם א שיעור פאר market psychology און פון דארט גיין ווייטער. פארשטייט זיך אז איינער וואס ס'געפעלט די שיעור און וויל גיין ווייטער קען ער קויפן די אנדערע אז ס'קומט ארויס. For now וויל איך אנגרייטן דאס. איך האף אז דאס answer ט ענקער questions, און איך וויל נאכאמאל זאגן אז מ'קען אריינשיקן די questions אויף די contact form אדער די Google Voice. איך וועל עס לאזן אונטן אין די comments. און please share ט מיט נאך מענטשן און לאזט מיך וויסן וואס מ'קען זיין בעסער. שכוח, הצלחה רבה.